Республика түөрт улууһугар электроэнергияны биэрии араарыллыаҕа диэн суһал быһыы-майгы министерствота сэрэтэр. Якутскэнерго аһаҕас акционернай уопсастыба кулун тутар 24-түттэн 29-угар диэри былааннаах үлэ быһыытынан түөрт оройуоҥҥа тоҕус нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уот подстанцияларын араарыаҕа. Ньурбаҕа, Күндээдэҕэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Оҥхойго, Бүлүүгэ, Сыдыбылга, Тиэрбэскэ, Сунтаар Элгээйитигэр уонна Сиэйэҕэ. Араары үрдүк күүрүүлээх уот линиятыгар өрөмүөн үлэтэ ыытылларынан оҥоһуллар. Ол бириэмэҕэ ааттаммыт нэһилиэктэр резервэ уотунан хааччынылыахтара. Онуоха оттук саппааһа бэлэм. Резервэ уота хааччахтаныан сөп. Ыксал тахсар түгэнигэр суһал дьаһаллар ылыллыахтара, олохтоох дьаһалта баһылыктарыгар сэрэтии оҥоһулунна. Бүгүн Саха Республикатын Президенэ Егор Борисов Горнай улууһугар үлэлээтэ. Үлэ сырыытын биир сүрүн соругунан олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү, улууска ыытыллар үлэни-хамнаһы билсии буолла. Улуус олохтоохторун биир саамай сүрүн долгутар боппуруоһунан улууска газ ситимэ хаһан киириитэ буолар. Онон көрсүһүүгэ бу ыйытыы Ил Дархаҥҥа биир бастакыннан киирдэ. Маныаха Егор Афанасьевич маннык хоруйдаата. Быйыл бу республика өттүттэн алмаас компанията сэттэ бырыһыанатлаабыппыт үбүттэн хаччы киирэн турар. Ол хаччыттан 4 миллиард хаччыны биһиги газтааһын программатын ыытыбыт. Ол газтааһын программатын иһигэр бу Кэбээйи рыногтан иһэр газ Бэрдьигэстээххэ кэлэр услугата оҥоһуллуоҕа диэн этэбин. Онон аҕыйах ылыһынан Бэрдьигэстээххэ газ кэлиэ диэн бэйэм улаханнык бүк эрэллээхпин. Маны тэҥэ хаарбах туруктаах улуустааҕы гимназия Маҥаны нэһилиэгэр үтүө дьыала чэрчитинэн саҕаламмыт таас оскуола тутууларын боппуруостара туора турбатылар. Бу ыйытыыларга тустаах хоруй эрэйээччи киһи элбэх буолан биэрдэ. Биһиэхэ хайдах эрэ уһаан-кэҥээн хаалыах курдук буолбут оскуолабыт тутуутун боппуруоһун туруорустум. Оннотон өйөбүл баар буоларыгар оттон бигэ эрэл ыллыбыт. Тыа сирин олохтоохторун сүрүн боппуруостарынан биллэн турар тыа хаһаайыстыбата, сириҥ оруу, бааһынай хаһаайыстыбалар өйөөһүн буолаллар. Бу ыйытыктар эмиэ болҕомтото суох хаалбатылар. Бу курдук икки өттүттэн көдьүүстээх көрсүһүү улууска үлэ, олох-дьаһах кэскиллээхтик салаллан барарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Варвара Оконешникова, Лена Аммосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүн аан дойду үрдүнэн сэллик ыарыытын утары охсуһар күн. Бэлиэтэнэр сыллата бу ыарыыттан балтараа миллион киһи олоҕо быстар. Аныгы медицина сайдыылаах кэмигэр сэллик ыарыытын эмтээһиҥҥэ саҥа ньымалар үөскүүллэр. Республикатааҕы фтизиатрия научнай киин үлэтин хамнаһын Ньургуйаана Егорова тиийэн билистэ. Иннокентий Иннокентьевич сэллик ыарыытыгар хирург быһыытынан наука доктордарыттан республикаҕа практикаланааччы соҕотох. Ыарахаттарын бэйэтэ көрөн-истэн операциялыыр. Бу кэнники саҥа аппараттар да кэлэннэр операцияны ыытыыга саҥа ньымалар үөскүүллэр. Ойоҕоһун тоһутан ойоҕос быыһына киирэн кыра разрезта оҥорон улахан объемная операциялары оҥоробут. Ол курдук холобур ити биһиги быйыл онтубутун буоллаҕына туохха көмүскээтибит, патент ыллыбыт. Холата атын сиргэ оннук операцияны оҥорботтор. Правительство быһаччы көмөтүнэн фтизиатрия базата тупсарыллар. Эндоскопическай хирургия аппарата кэлэн улахан быһыыта суох кыра хайаҕастары оҥорон, ыалдьыбыт тыҥа чааһын быраҕар кыах үөскээтэ. Операция ахсаана эмиэ элбээтэ. Урут 300 эбит буоллаҕына, быйыл 400 ыарыһах операцияланна. Эмтэниини толору ааспыт киһи 4-5 бырыһыана үтүөрэн тахсар учуоттан уһуллар. Гигиена өттүн көрүммэт, игин дьон ыалдьаллар диэн, эмтэммэт дьон ыалдьаллар диэн сөп. Уна чөл туруктаах дьон олох бу дьону таарыйбата буолуо дии саныыр этим. Онтон баар олох буолбатах. Туберкулеһунан ким баҕарар ыалдьыан сөп. Немец микробиолога Роберт Кох 1982 сыллаахха сэллик ыарыытын быһаарбыта. Үйэттэн ордук кэм ааспытын кэннэ бу ыарыы киһи доруобуйатыгар кутталлаах улахан алдьархайга тэҥнэммитэ. Ордук сэлликкэ Африка олохтоохторо хаптараллар эбит. Республикаҕа көрдөрүү биир таһымҥа турар. Маныаха аныгы кэм хаамыытынан сэллиги түргэнник быһаарар ньыма баар буолла. Иммунологическай лаборатория 2012 сыллаахха ахсынньы 12 күнүттэн арыллан үлэлиир. Манна молекулярнай генетическай ньыманан сэллик ыарыыта баарын-суоҕун бу ПЦР диагностика ньыматынан быһаараллар. Полимеразная цепная реакция в реальном времени ол иһин диагностиката түргэн быһаарыллар тула результата икки буоламмыт Москва бараммыт үс нэдиэлэҕэ баран үөрэнэн кэлбиппит. Бу аппараты доруобуйа харыстабылын модернизациятын иитинэн ылбыттар. Анализ икки чааһынан бэлэм буолар. Компьютерга тутатына түмүк көстөн кэлэр. Нэдиэлэҕэ ортотунан Төрдүн киһи ДНК-та чинчийиини ааһар. Кутан бараммын, бу манна амплификаторга угабыт. Мин мантыкам уже бу инники ыарыһахтарым буола оҥоһулла тураллар, 13 мүнүүтэннэн тахсар. Бүгүҥҥэттэн сэллик ыарыытын утары биир ыйдаах үлэ биллэриллэр. Дьокуускайдааҕы туб диспансер үлэһиттэрэ киин сиргэ тахсан нэһилиэнньэҕэ босхо ФЛГ-ны барыыга ыҥырыы туттардылар. Киһи барыта сылга хайаан даҕаны биирдэ ФЛГ диэн флюорографическое обследование барыахтаах диэн. Сэллик ыарыыта ФЛГ эрэ көмөтүнэн биллэр, онон бу куһаҕан ыарыыга хаптарбат туһуттан бэрэбиэркэлэнэ сылдьыбыт ордук. Ньургуйаана Егорова, Юлия Федорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Росгидромет сааскы сайыҥҥы халлаан туругун билгэлээһининэн температура урукку сыллар ортоку көрдөрүүтүнэн уонна арыы үрдүк буолара сабаҕаланар. Муус устарга Саха сирин хотугулуу-илин өттүгэр температура ортотунан инники сылларга тэҥнээтэххэ арыы намыһах буолуоҕа. Киин уонна соҕуруу улуустарга кэлэр ыйга хаар түргэнник ууллуоҕа, сөҥүү элбэхтэ түһэрэ күүтүллэр. Ыам ыйыгар республика арҕаа өттүгэр былырыҥҥытааҕар сөрүүн буолуоҕа. Оттон хотугулуу-арҕаа сайыҥҥы ыйдарга салгын температурата урукку орто көрдөрүүттэн үрдүк уонна ардаҕа аҕыйах буолара күүтүллэр. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр сүрүннээн ынах сүөһүгэ төрөөһүн маассабайдык саланан үүт үрүлүйэ сүүрэр ас-үөл дэлэйэр кэмэ Хаҥалас улууһугар Хаҥалас ас тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын үлэтин биһиги корреспондеммыт билистэ. Ынах төрүөҕэ күргэмнэннэ. Хаҥалас улууһугар Эркээни хочотун нэһилиэктэрэ үүттэрин Дьокуускай куорат үүтүн хоботор туттараллар. Мантан сиэттэрэн Хаҥалас ас иһинэн аһыллыахтаах Мохсоҕоллоохтооҕу үүт аһы оҥорон таһаарар хобот хаһан үлэтин саҕалыаҕын туһалыстыбыт. Былырыын 2010 сыллаахха биһиги бастатан туран тохпутун оҥорбуппут, крышабытын оҥорбуппут. Дэсэ турар этэ. Ону таһынан канализационный трубалар барытылар ыйбыттара. Полностью от алая, онно регистрированный олорбуппут итинник батарейкаларын дии курдук дии. Оннотон ити көрүгү курдук заборбутун оҥорбуппут. Фасад краскаламмыта. Онно частично бу тимирдэ турбуттара евро окналар. Онно эргэ туохтара оборудование барытын туох демонтаж буолбута. Онно фундаментын эмиэ матын хайаабыппыт дии курдук. Оннук барытын ахтаханан элбэх буллаайы. Онтон быйыл буллааны биһиэхэ хаалан турар бу истиэнэтэ, потолога, онно муостатын хаалан турар. Где-то май бастакы ыйдарыгар диэн былааны сылдьабын. Ата мин манна контрольный запаһым буллаҕына сүүрбэ сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс буолара буолла примерно. Бартын биир боруолаан көрүөхпүн наада буолла Охсоллоохтооҕу үүт аһын оҥорор собуот дьиэтигэр улахан өрөмүөн үлэлэрэ ыытыллыахтаахтара, үбүлээһин тиийбэккэ уһаабыт. Үүт ас арааһын оҥоруохтаах тэриллэр туруохтаахтара тардыллыбыт. Бу Хаҥалас тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ бэйэтин үбүгэр кэйэн манныттан кыанар кыаҕа суох. Онон биһиги бу уже 12-13 сылларга улуус бюджетиттэн эмиэ көмөлөспүппүт. Республика өттүттэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ эмиэ кыралаан да буолла көмө оҥоһуллар. Онон бу завод быйыл үлэҕэ киирэрин биһиттэн былаанныыбыт. Сүөһү аһылыгынан хааччыллыыта үчүгэй буолан, кыстык этэҥҥэ баран иһэр. Тыа сирин олохтоохторо сүөһүлээх дьон үүт туттаран хаччылаһаллар. Сыана туохха барытыгар ыарыы турар, арай үүт эрэ сыаната өнүйбэт. Уйбаан Уйгуров, Федор Тарасов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Сандал саас эргиллэн хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо төрүөх эбиллэн түбүк элбээтэ. Дьокуускай олохтоохторо Константиновтар уонча сылтан бэттэх казаны иитэллэр. Билигин кыралыын улаханныын уонча казалаахтар. Хаһаайыстыбалаах ыалга биһиги корреспондеммыт ыалдьыттаата. Сииринтэйэ. Бары бытыһылар. Дары даллаҕар кулгаахтаах күрүҥчээн күн сирин көрбүтэ ый буолбут. Кыратын көрүмэҥ, сып-сытыы, мап-мааны, киирбит-тахсыбыт бары таптыыр. Бары таптыыбыт маны муоһум суох буолла бары үһүөн мастарова. Аҕыйах хонук быысаһан төрөөбүт буолан козликтар үһүөн даҕаны тэбис-тэҥнэр, биир кэм өрө тэлигирээн олороллор. Ол ахсын ийэлэрэ Галина өгүрүк-төгүрүк көрүтэлиир, кыыл эмиэ уйан сүрэхтээх буоллаҕа. Казалары билигин киэһэттэн киэһэ ыыллар, үүттэрэ хойуу, иҥэмтиэлээх. Бу олунньу ыйыттан төрөөн бүтэн ыата тураллар. Онон туруктара үчүгэй, астара барыта баар. Билин иккилии иккиттэн ордугу биэрэ тураллар. Хайын үүттэрэ биллэр. Күөх уокка таҕыстахтарына. Кишко, кишко. Имэртэрин тыхтаан аайы Кыра дьон куруук имэртэрэр этэ. Онтон ханыйыты. Аҕа баһылык да буоллар икки саастаах Тишка ити курдук атааҕа сүр. Барыларын да маннык имэрийэ-томоруйа сылдьаллар, ол иһин кыыллар сымнаҕастар. Дьиэ кэргэн казаны уонча сылтан бэттэх иитэр. Кредит ылан, кэҥэс хотон туттан, бары тус-туһунан хааччахха тураллар. Оту кытта талаҕы, хаппыыстаны, уотурбаны былаан курдурҕаччы сииллэр. Оттон оппут чугас манна куорат таһыгар күөх хонууга да баар, ол бу ойуур кытыытыларынан элбэх биһиэхэ элбэх от. Наада туох буолан биһи сиргэгин улаханын наадыйбаппыт, оттон тиийбэт атыылаһабыт. Ото чэпчэтиилээх отурба уонна эбиэс баар чэпчэтиилээх, чэпчэки сыаналаах. Куорат сирэ да буоллар, дьиэ кэргэн кэтэх хаһаайыстыбаны табыгастаахтык тутан абыраммыттар. Көрүүтэ-истиитэ да кыра, оттон барыһа уонна туһата икки бүк дэһэллэр хаһаайыттар. Этэргэ дылы, дьылы эргиччи иэдьэгэй суорат, сайын өссө быыппах кыбыс дэлэйэр. Онон төһө кыалларынан хаһаайыстыбаларын кэҥэтэр толкуйдаахтар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тымныы полюһугар айан диэн ааттаммыт 14 төгүлүн ыытыллар фестиваль Өймөкөөҥҥө тиийэн түмүктэннэ. Быйылгы тэрээһин ураты маршрутунан барда. Туристар уонна ралли-рейд кыттыылаахтара аара баран иһэн Чурапчы, Таатта, Томпо улуустарыгар музейдары көрдүлэр, историяны кытта билистилэр. Сиһилии Александра Соловьева кэпсиир. Тымныы полюһугар аттаммыт халыҥ хампаанньаны аан бастакынан чурапчылар көрүстүлэр. Туристар Коркин аатынан спорт музейыгар сылдьан Чурапчыттан тахсыбыт ааттаах тустууктар улуу тренергэ хайдах уһуллубуттарын сэргээтилэр. Салгыы эбэҕэ киирэн саха төрүт үгэһинэн куйуурдаан балыктааһыны сөҕө-махтайа көрдүлэр. Тааттаҕа туристар Ойуунскай музейыгар сырыттылар, Чөркөөх музейын кэрийэн көрдүлэр. Ити икки улууһу сэргэ Томпоҕо эмиэ уустар оҥоһуктарын быыстапката атыы-эргиэн дьаарбаҥката тэлгэннэ. Бу барыта олохтоох туризм уонна дьоҕус бизнес сайдарыгар сүдү суолталаах. Уһун, киэҥ айан түмүктэнэр уһуга аар-саарга тымныытынан аатырбыт Өймөкөөн улууһа буолла. Өссө 1926 сыллаахха манна Томторго Обручев хотугу полушарияҕа саамай тымныы кыраадыһы бэлиэтээбитэ. Ону тоһулуур остуолба турар. Манна 1926 сыл диэн курулла сылдьар. Өймөкөөн ГУЛАГ дойдутунан биллэр. Маныаха бэтэрээн учуутал олохтоох оскуолаҕа история кэрдиис кэмин сэһэргиир музей төрүттээбит. Бастаан материал хомуллута буотун ыраатта, түөд онтон тахса сыл буолла, түөдүм түөт диэххэ Оттон дьиҥнээхтик официальнайдык 20 сыл буолла тэриллибитэ. Бу курдук Дьокуускайтан Өймөкөөҥҥө тиийэ Халыма трассатынан айаннаан кэлбит ралли-рейд 12 экипааһын уруйдуу көрүстүлэр. Сүрүн тэрээһин Чысхааҥҥа анаммыт көстүүттэн саҕаланна. Манна Улуу Устюгтан Моруос оҕонньор, Саха сиригэр аан бастакытын кэлбит Татарстантан Кышбабай уонна Кар кызы Чысхааҥҥа тымныы бэлиэтин төттөрү аҕалан туттардылар. Быйыл бу тымныы үрүн уурааһыҥҥа аны кэлэр кыһыҥҥа дылы харайыыга үрдээх Үдү суолталаах сиэр-туом оҥоһулунна. Фестиваль чэрчитинэн Чысхаан уус-уран оҥоһуктардаах мастарыскыайа үлэлээтэ. Францияттан сылдьар Патриция эмтээх оттору интэриэһиргиир. Кини ыраах хоту сиргэ тутуллубут суол историятын чинчийэр. Бу Европа олохтоохторугар олус интэриэһинэй, онон манна туризм сайдар чинчилээх диир. Есть огромный потенциал. Просто огромный, потому что очень интересный мест, экстрим, вот, символический мест. Потом у вас есть и духовный мест, есть и спортивный потенциал тоже. Быйыл фестивальга тас дойдуттан республика араас муннугуттан барыта 200-тэн тахса турист кыттыынылла. Бу Саха сиригэр туризм сайдан иһэрин туоһулуур. Полюс да тэрээһин кэҥээн, хаҥаан иһиэҕэ уонна биһиги күн бүгүн туризм хайысхата бэйэтин араас эйгэтинэн сайдыаҕа диэн бүк эрэллээхпит. Фестиваль икки күннээх программата киэҥ, манна сылгыһыттар күрэхтэрэ, чуум хаһаайката, конкурс, снегоходунан сүүрдүү, балыктааһын, ытык хайаҕа дабайыы, онтон да атын тэрээһиннэр буоллулар. Александра Соловьева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Чурапчы, Таатта, Томпо, Өймөкөөн. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.